Umseki nosihlalo wephulo ihlala nathi eMonti eMpuma Koloni umfundisi uNdiphiwe Mcotheli uthyola amagosa athile karhulumente kweliphondo kokunyanzelisa ukufunjathiswa khona ukuze liqhubele phambili iphulo lolwakhiwo oludederhu lwezindlu zokurentisa abasebenzi abangenalungelo kwizindlu ze-RDP kananjalo bengafikeleli kwizindlu ze-bond. Umfundisi uMcotheli uzenze ezi zityholo ngethuba enodliwano-ndlebe nentatheli elijelo uNtsiki Noyiya eMonti imbuza ngezizathu zokungahambeli phambili kwephulo elaqala kwiminyaka elithobe eyadlulayo. Eli phulo laqala ngo-2014 ze ulwakhiwo lwaqalisa ngo-2016 emva kokuphunyezwa kwesixamali esiyi-201 izigidi zeerandi esiphuma kwingxowa-mali yophuhliso lwamaphulo akumila kunje kuzwelonke. Le project yaqala ngo-2014 and then nge-2015 we are accredited. Uba siqalise ngeproject siyamanayida. Then umsebenzi kahle waqala pha ko-2016, 2017. And emva kokusokola kakhulu uba sibe ngabantu bekuzathiwa siyaqualifya ngenxa ke yemeko zangaphakathi phakwa social housing regulator. And ezo meko ke bizezoba bekukhona babe sinoyibeka ngegama lesilungu sithi uadvance from e-officials endingazuzimenshina ezithi uba ngaba akukho uchinzi nimenzileyo kule nto siza kuyifrustrate le project. And ke bayitsho ke beyomelele kuloo nto. And ke eyokuqala i-frustration yaqala kwa-National Housing Finance Corporation ekwacaba singabantu abamnyama abangathembakalanga uba singayithatha le project siyise phambili. Akungavumi umfundisi Mcotheli nekomiti yakhe ukufumbathisa loo magosa eliphulo ngoku lisemendweni wokubhangiswa kuhlawulwe oonokontraka ze liqhubeke emva kokuba kuqosheliswe uphando ngezi zityholo. Into enjalo ke asiyinyamezelisi urhulumente yona umongameli wesizwe nje eye wasayina neproclamation etsho into yokubana nabani owenza ubuqhophololo funeka ebanjiwe. Simafana uba ke nangona lena iprojekthi yasehlala nathi ingenziwa sithi ncam sawukwazi usebenzisana nephondo kunye na-national ukwenzela uba sifuna uyazi into yobana kungayintoni ingxaki ebangela ubana ime ngxi kwaye zintoni ezinokwenziwa into yobana zisombululwe. Ukususela ngo-2019 kuzawuthi ga ngoku sele kutyhuthulwe iifestile neengcango kuba oonogada babaleka ukuzisindisa xa kufika abantu abaxhobileyo bezokuzithathela abakufunayo. Kwiindaba zethu kuChannel 163 oziphathelwa yiNewsroom Africa, ndinguNtsiki Noyiya eMonti.